wish neBhayibheli yesiXhosa. Khona neBhayibheli yesiXhosa, ne? Can you check the part with John? I think. Okay, I think with John 3. This is a great day, Batman. This is a great day, Batman. This is a great day. I want to read the passage now. John chapter 3. Ithi kwakukhona umuntu wakubaFarisi, uNikodimo igama lakhe, isikhulu sabaJuda. Lowo ke weza kuye ebusuku wathi kuye, Rabbi, siyazi ukuthi ungumfundisi ovele kuNkulunkulu, ngokuba akakho ongenza lezi zibonakaliso ozenzayo uma uNkulunkulu engenayo. UJesu waphendula wathi kuye, ngiqinisile ngithi kuwe, uma umuntu engazalwa ngokusha angeke ubone umbuso kaNkulunkulu. UNikodimo wathi kuye, umuntu angazalwa kanjani esemdala na? Angangena kwesibili esiswini sikanina azalwe na? Waphendula uJesu wathi, ngiqinisile ngithi kuwe, uma umuntu engazalwa ngamanzi nangomoya angangene embusweni kaNkulunkulu, akazungene embusweni kaNkulunkulu. Lokho ke okuzelwe yinyama kuyinyama, nalokho ke okuzelwe ngumoya kungumoya. Ungamangali ngokuba ngithe kuwe, nimele ukuzalwa ngokusha. Umoya uyaphephetha lapho uthanda khona, uyaluzwa udumo lwakho, kodwa kawazi lapho uvela khona nalapho uya khona. Nikodimo waphendula wathi kuye, lokhu kungenzeka kanjani na? UJesu waphendula wathi kuye, wena ungumfundisi kaIsrayeli, awukwazi lokhu na? Ngiqinisile ngithi kuwe, sikhuluma esikwaziyo, sifakaza ngesikubonileyo, kepha anibamukeli ubufakazi bethu. Amen. Le verse ngesizulu ne? Amen. Hallelujah. Mama ngifunda this verse in John chapter 3. Shall we uyifunda? uNikodimo wayengumFarisi, wayekhona njengomuntu wonke kuIsrayeli. Wayelazi iBhayibheli, kodwa imfihlakalo oyimist yokusindiswa wayengayazi. UJesu esithi kuye uYesu, uba kumele uzalwe ngokutsha. Uthi uNikodimasi, ngimdala, ndingazalwa njani na kwesibili? Athi uYesu, uxela inyama, okuzelwe yinyama, okuzelwe ngumoya. Ke ngoko Nikodimasi kumele uzalwe ngokutsha. Hallelujah. Uzalwe ngomoya oyingcwele, ubhaptizwe ngamanzi. Therefore uzozuza lona umbuso ongunaphakade. Uthi uYesu, njengoba uMoses wayiphakamisa inyama yobhedu inhlanga, kumele unyana womuntu naye azaphakamiswe, so that wonke ojonga kuye azuze usindiso. Namhlanje mama, you are coming before uYesu. Uza phambi koThixo, awuzonikela impilo yakho kuthi, uzoyinikela kuYesu. Uze kuthi xa ufike emaphakadeni, xa kutyhilwa incwadi zobomi, abafumaneka bengakhange bakholelwe kuYesu, alizuba khona igama labo phaa. Abangayenzanga intando besayizuba khona. Amen. Ababe amacawe bendihamba icawe ndisithi icawe ayisindisi, uYesu kuphela. Hallelujah. Therefore, when we pray, mama, we pray. It's about now that you kwamkela uJesu, uzothola isipho esingumoya oyingcwele. La moya oyingcwele ubona ukwazi ukuphilisa izigulo emzimbeni. Athi hayi bengayiboni kahle iBhayibheli kodwa ngokusendiyabona ngoba uNkulunkulu ufuna ufunde izwi lakhe. Hallelujah. Athi uSara ebudaleni bakhe kusithi uzabona umntwana, athi how can at this age, because God said so. Amthole
awesithembiso. Ngoba what is impossible with men is possible with God. Therefore, mama, ndifuna ukuthi mababulela ulifumene elithuba usadlamazini. Abanye balifumana elithuba. Ngoba usindiso imfihlakalo, it's a mystery, ifihliwe nguNkulunkulu. Because when siyithetha moya engcwele uyayitshila. Hallelujah. Therefore, ndifuna ukuthi namhlanje baba, as you come to the Lord, awuthandaze. Always ask uYesu aziveze akunike isitshilo sakhe. Kukho utata othe wasinika ubungqina ekhaya elitsha. He said back in 1985, babengasindiswanga endlini. And utata wabo wayemdala, and he called them, wababiza bonke. Bakubani sinanibele lapha. Bezawuhamba. Utata wami wathi Yesu yena kaThixo sewungenise eparadisini yakho. Bayithi bangabantwana. And then uphuma uphefumula. Since that day, latata mdala ngabona almost 60. Then they started to know, hey, no, Yesu uyexista, simbone sivota mkhulu. Hallelujah. Therefore, ndifuna ukuthi namhlanje mama, as you receive Christ ebudaleni bakho, uNkulunkulu abe nawe ahambe nawe. Ubone ifuthi zikamoya engcwele. Akuphilise nasemzimbeni. Akukhokhele lapho akufuna khona. Umamele izwi likaThixo. Funda izwi likaThixo. Moya engcwele uzalicacisa kuwe. Hallelujah. Therefore, mama, ndifuna uqinisekisa uba uyiqonde le nto ngoba uncwadi kaYohane chapter 3 verse 16 ithi wenje njalo uThixo ulithanda ihlabathi waze wanikela ngonyaka wokuphela umzekelo ukuze bonke abakholelwa kuye basindiswe bazuze ubomi obungunaphakade. Inyama iyaguga iyadinwa kodwa umphefumulo awudinwa. Udinwa ukuba uresponde kwinyama. Therefore, when umphefumulo ezalwa ngokutsha kutsho nenyama nayo ikwazi uphila ube namandla ubungenayo. uNkulunkulu ekuncede. That is my prayer namhlanje. Uthe udaleni bam ufane nokwizilo. Athi ngokufa kwenkosi ndawubona uNkulunkulu. Hallelujah. Therefore namhlanje ngimine uNkulunkulu mama namhlanje. Sizawuthandaza sokuphokhelela kuYesu. Asindise ibandla uYesu sibona. Sawenza le nto ayisinas prayer umthandazo. Ngoba fanele uzivume izono zakho phambi koThixo. Uvume udinga uThixo wanguboni udinga usindiso lwakhe. Ithi iBhayibhile othi akanasono uyazikhohlisa. Ayikho inyaniso kuye. Ngoba thina wonke umuntu okhoyo uzalelwe esonweni. Therefore kumele asindiswe. Ngoba uzalelwe ecaweni ekhula. Even abantwana bethu bambabo, if they do not get saved on their own, they will miss the mark. Wonke umuntu uzalelwe esonweni. Therefore wonke umuntu ozalelwe ngumfazi kumele asindiswe. Azobona umbuso kaNkulunkulu. Umbuso kaNkulunkulu kuJesu. Uthi uYesu ndimi isango eliyakubaba. Now elisango limxinga ungena wonke umuntu apha. Kukho izinto sithi besizenza ezingazungena ngabo ngoba isaphatha ilizwi likaThixo. Amen. Ngoba iBhayibhile ngawusindiswa basisidalwa esitsha. Okudala kuyadlula, okutsha kuyavela. Moya engcwele akwenza ube yintsikelelo lapho uhlala khona. Thandazela abantwana bakho Nkosi. Ngabulela ngabantwana bami uba waveza inyaniso kubona. Hallelujah. Therefore mama xa sizawuthandaza namhlanje ndafuna ukubambe uyifunde noncwadi kaNikodimi uzoyazi basenza ntoni. Hallelujah. Before sithandaze mama ndifuna uqinisekisa ukuba namhlanje uzizela ngokwakho ufuna ukwamkela uYesu abe ngumfeli nomsindisi wakho. Sawuthandaza mama. Ubuhleli phansi uphakamise izandla. Uziphakamisa kuYesu ezisayini usamenda. Uzathetha
Baba wethu osemazulwini, ngiyabulele ithuba onike lona. Ngiyabulela ngoba ngalamhla ngiyabulela ngonyana wakho Yesu owamthumelayo emhlabeni uba ehle azosifela izona. Namhlanje Baba ngizaphambi kwakho ebudaleni bami ngaphambi kwakho ngizocela wena Nkosi ngomsindiso wethu ngizonikela ubomi bami ezandleni zakho. Ngiyazinikela kuwe namhlanje ndenze isidalwa esitsha. Ngiyamamkela uYesu eyinkosi ebomini bakho nomfeli. Ngiyakholwa ukuba uYesu wazalwa nguMariya, wafa emnqamlezweni, efela izono zami, waze wavuka ngosuku lwesithathu. Ngiyakholwa ukuba uYesu wenyukela emazulwini, uba uhleli esandleni sokunene sikaBaba ethandazela izono zethu. Ngiyakholwa umsebenzi ogqityiweyo emnqamlezweni, usindiso olwaza ngoYesu. Ngiyalwamkela, ndiyamkela umoya wami namhlanje. Yenze ndibe sisigaba sakho esitsha. Yiguqule intando yami, yenze intando yami. Ngiyathandaza namhlanje, ususela namhlanje igama lami libhalwe ezincwadini zobomi. Khona xa kufika imini amagama ebizwa nelam libe khona. Ngiyathandaza Nkosi ndincede kolo hamba egameni likaYesu Kristu. Hallelujah. Power in the name of Jesus Christ of Nazareth. Heavenly Father, siyabulela somandla ngokulunga kwakho, amandla akho, umoya wakho oyingcwele. Baba, umntwana wakho Nkosi uze phambi kwakho namhlanje Thixo namandla. Ekudaleni bakhe Nkosi uzonike impilo yakho Nkosi Thixo namandla. Siyabulela Nkosi ngalo mphefumlo Thixo namandla ngoza kuwe Thixo, ngoba kubhaliwe ezwini lakho Nkosi Thixo wethu that whoever Thixo namandla onke oguqukayo, wonke amazulu Thixo namandla ayavuya Thixo namandla onke ngokuphenduka komunye oyedwa nje kuphela Thixo namandla. Baba, ndiyathandaza egameni likaYesu Kristu waseNazaretha uba umama namhlanje Nkosi igama lakhe libhalwe ezincwadini zobomi, ze kuthi Thixo xa kufika usuku lakhe lokumkhumbula Thixo namandla onke aye kuwe Thixo namandla. Njengoba kubhaliwe elizwini lakho athi uYesu ndim indlela ndim ubomi, akekho oyakubawo ngaphandle kwam. Baba, ndiyathandaza egameni likaYesu Thixo namandla onke nomzimba wakhe uphilise abaphile abagula khona Thixo namandla onke, uvuselele Thixo namandla onke ne-eyesight yakhe Nkosi akwazi bafunde ilizwi Thixo namandla. Ndiyathandaza Thixo namandla onke egameni likaYesu Kristu waseNazaretha Baba, lo mphefumlo othe weza namhlanje usebenzise Thixo namandla onke, for there is nothing impossible with you, O God Thixo namandla onke. Siyathandaza Nkosi nemithandazo azayibeka ethandazela abantwana bakhe nabazukulu Nkosi, uyive Thixo namandla onke usebaphakadeni. Menza bayintsikelelo Thixo namandla onke phakathi kwabantwana nabazukulu Thixo namandla onke. Susela namhlanje Nkosi ndiyathandaza umoya oyingcwele wehlele ngaphezu kwakhe, umoya oyingcwele uhlale ngaphakathi kuye Thixo namandla onke. Ngoba ezwini lakho ndinasamkela uYesu sifumana umoya oyingcwele Thixo namandla. Namhlanje siyakubonga uba ilizwi lakho lenzekile Thixo namandla onke. Moya wakho oyingcwele wehlele phakathi komntwana wakho Thixo namandla onke. Siyathandaza ke Nkosi egameni likaYesu Kristu waseNazaretha Thixo namandla onke. Bathixo wethu lo mphefumlo uthe wasindiswa namhlanje ugcine somandla Thixo namandla, umkhokhelele Thixo namandla onke kwindawo ofuna abe kuyo Thixo namandla onke, kwindawo ofuna akhonze kuyo Thixo namandla onke. Baba, ndiyathandaza Nkosi, khawukhokhelele Thixo namandla onke abantwana bakho wherever she stays Thixo namandla onke, abazofika kuye bezomameleza ngeli vangelo lamkeleyo Thixo namandla onke. Ngoba siyazi Nkosi wena nabantu bakho benyaniso kuyo yonke indawo esihlala kwinathana Thixo namandla onke namhlanje. Khawubakhokhelele emzini wakhe Nkosi, baze bafike bashebe izwi lakhe naye Thixo bakhule emoyeni egameni likaYesu Kristu waseNazaretha. Siyabulela Thixo namandla onke ngegama lenkosi Yesu Kristu umfeli wethu, amen. Haleluya. Siyabulela uzalwe ngokutsha namhlanje. Ithi iBhayibhile okuzelwe yinyama yinyama, okuzelwe
moya ngumoya, through the Holy Spirit.